Комсомольски районӗн тӗп больницинче хӗрӳ ӗҫ пырать. Ӑна хута янӑранпа 35 ҫул пӗрре те юсаман. Учреждение йӗркене кӗртме республика хыснинчен пӗлтӗр тата кӑҫал пурӗ 30 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Галина Кокшина инфекци уйрӑмӗнче иккӗмӗш кун сипленет. Кунта вӑл анализсем япӑх пулнипе лекнӗ. Сывлӑха стационарта ҫирӗплетме хӑвӑртрах пулать тесе сӗннӗ ӑна тухтӑрсем. Таса, ҫап-ҫут хӗрсем, лечменсем, врачсем, сестрасем пурте это лайӑх калаҫаҫҫӗ пирӗнпе, веҫ ӑнлантарса параҫҫӗ пире. Кунта больницӑна килсен те мана канма килнӗ пекех туйӑнчӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлетпӗр вӗт-ха ӗҫре е килте пушанаймастӑн. Кунта вӑл спокойно выртса тӑратпӑр. Килсе апат ҫитереҫҫӗ, веҫлеччен ну, сиплеҫҫӗ пире, сыватаҫҫӗ. Кун пек мӗнпе кӑмӑлпа сывалма та условисем лайӑх. Стенасене сӑрланӑ, чӳречесене, алӑксене урай улӑштарнӑ. Кунтах санитари пӳлӗмӗсем йӗркеленӗ. Балкона тухса уҫӑ сывлӑшпа сывлама та май пур. Столовӑя та тӗпрен юсанӑ. Ҫӗнӗ хатӗрсем апата хӑвӑртрах та пахарах пӗҫерме пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫӗнелнӗ хирурги уйрӑмӗнче сипленекенсене йышӑнма пуҫланӑ. Кунта строительсем ятарлӑ алӑксем вырнаҫтарнӑ. Тухтӑрсем кантӑк витӗр пациентсене сӑнама пултараҫҫӗ. Стенасене тӗрлӗ тӗспе сӑрласа илемлетнӗ. Ҫакӑ сипленекенсен кӑмӑлне ҫӗклеме пулӑшӗ. Тухтӑрсем валли те тивӗҫлӗ майсем туса панӑ. Кабинетсенче ҫӗнӗ сӗтел-пукан вырнаҫтарнӑ. Ырӑ улшӑну пур уйрӑмра та пулмалла. Паянхи куна илсен виҫӗ отделенинче тӗп юсав ӗҫӗсене пӗр вӗҫленӗ. Халӗ пыраҫҫӗ тепӗр икӗ отделенинче юсав ӗҫӗсем. И юлаҫҫӗ тата тепӗр икӗ отделени. Пурӗпе пирӗн ҫак ремонта тӑхӑр отделени лекет, а корпуссем, тӑватӑ корпус пурте капитальный ремонта лекеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен больницӑра шалти пур ӗҫе те пӗтермелле. Тепӗр ҫулне вара тавралӑха тирпей-илем кӗртме палӑртнӑ. Тепӗр ҫул эпир пуҫласшӑн территорине благоустраивать тума. Территори пысӑк, 3 гектар. Ӗҫӗсем кунта нумай, ӗҫлемелӗх ҫитет. Асфальтне ҫӗнӗрен сармалла территория кивелнӗ. Клумбӑсем тӑвасшӑн, беседкӑсем, дорожкӑсем, чтоб выртакан ҫынсене, ватӑ ҫынсене ҫуллахи кунсенче, шӑрӑх кунсенче, чтоб сулхӑнра, фонтан умӗнче, уҫӑ сывлӑшра ларма кӑмӑллӑ пултӑр тетпӗр. Каҫалсем больницӑна тӗпрен ҫӗнетнӗшӗн питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Халӗ кунта сипленме те кӑмӑллӑрах теҫҫӗ пациентсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Татьяна Иванова, Владимир Синдеев.